shake it up, shake it up, shake it up. Give some to on. Okay, Mary, if you be good, I'll give you. You happy good not? นึงง่ายมือต้องโนเวียเรื่องละก้ามือต้องซ่อนแล้วคืออย่าล้วนเวียเลยดองได้เกี่ยวเอาห้องต้องต้องเอาเวียแบบเกล้าไอ้ใครกินกระโดดไปเอาเวียแบบเกล้าไว้ Hard eggs. Last อัน time, ไม่ยังไงเนี่ย chocolate บอกให้อันเช็คมือเสียเคยเวียแล้วคุณเวียแล้วก็รอเวียคุณเวียนั่น when it's very, very hot. We have to put it at the fridge. Why? อ๋อดูด้วยเหรอ If you don't put it at the fridge, it will melt. นึงง่ายดูแต่ละก้านึงง่ายจะจัดในทางตะโกแหละรวมปวนเนี่ยนึงง่ายทางก้อนเองนึง Chocolate ปวน melt เนี่ย because when it makes chocolate melt, they can put some fruit in it เก and ดะ eat น้อง it. ถ้ามีลองน้องเอาไปปุ้มต่อ Or ตรงข้าง bananas, ได้ yellow strawberry, and anything fruit you can eat. But not toys. You can decorate it, but you can have you can make donuts too.